Сладки неща. Кейк. Кейк. Торта. Cupcake. Cupcake. Кексче. Muffin. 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 Brownie. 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 Pie. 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 Cheesecake. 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 Donut. Donut. Поничка. Croissant. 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 Pancakes. Pancakes. Палачинки. Waffle. Waffle. Гофрета. Cookie. Cookie. Бисквита. Gingerbread. Gingerbread. Джинджифилова бисквитка. Макарен. Макарен. Макарон. Chocolate. Chocolate. Шоколад. Sweets. Sweets. Сладкиши. Lollipop. Lollipop. Близалка. Candy floss. Candy floss. Захарен памук. Ice cream. Ice cream. Сладолет. Ice lolly. Ice lolly. Ледена близалка. Jelly. Jelly. Желе. Jelly beans. Jelly beans. Желирани бомбони. Gummy bears. Gummy bears. Гумени мечета. Toffee. Toffee. Карамелен бомбон. Pudding. Pudding. Пудинг. Éclair. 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 Meringue. Meringue. Целувка. Bubble gum. Bubble gum. Дъвка. Candy cane. Candy cane. Захарно бастунче.
Знаете ли, че вече можем да ви предложим иновативно устройство за изучаване на английски език от деца? Повече информация в описанието.